Aku buka keren kansan toko sa toko. Social media ko jeko ka teman aku bawa sabu tu media. Lamsago tigring TV channel light tong derno ang social media active ya onek din nangka tamoni hinba ani ongklo onek problem ngi thangai ang social media active ngi media eban rokno bokhani kogrok sanani sujog rok ari manlia phaidingke sung tini tabuk tamo haijora sung jotono saimano tabungkha election ni movement tabuk of movement ni bisingono sini jara tuidul tongnai sini tuifang eba neta mantri rok tabuk yang thanglai jora जों tabuk sana thangke जों buskangni je misil je khumlungo misil khaimani time mono जों ajagao chini ramchandra gatni emle ni khukti जों khnaimanka khoroksa minister no tokti kaplam henibo aro sajaka main kok ngangke abo tabuk besibak viral ngi tongo tamo sini onime sar tabuk deputy minister ngnani digi thangi tong hne salaimani abo busuk jorati kubui abo kebo saiman lai kho tamni hinba tabuk bo দিল্লিও থাংজাক দিল্লিও থাঙ্গै ফাইমানি পরিনো অব স্রাই স্রাইং থানাই এবা অবনো যখন তিব্রামো থানো याकारै যে বিজেপি থাংনানি হিनै যেটা আওয়ান ছুংমানি আবনবো স্রাই স্রাই ইয়াखौ किलियांनायखौ tamni hinba जों तिनि kwbangma viral message ni bisingtwi जों tini khwnai mankha koekta news channel ni bisingtibo जों tini khwnai mankha tibramo to yakarei deputy cm nanani bagui bo BJP o join khlainani nai tongo hnai जों abo haino जों wansuktai klaio kebo minister no ang tos जों sapuri na di thangya tamoni hinba election ni movement no tabo abo haino sabuni party sabuno sukli dawi sabuno kariwoi tei sabu biango join khlainai abo जों jotono election ni movement no जों jotono nukui mano जों tini saimankha sini ADC boot April ni 13 tarik eba 12 tarik eba 13 tarik aboni bisingono ngnai hnai saglai rijakmani जों tini abo nukmankha eba norok nugui mankana kuno news channel ko buskangni jodi ADC election age ADC election age SIR da chalo khlai jangno abonrok video nahi tungi atai ko ekdin bisingo full proof sanrang ang video tui tong norok asuk sarati no ongsitu norok video ni bisingtui buino share khaidi te jotono saimanan bage hambai।